Góða kvöldið og velkomin í þáttinn til okkar, Svartatungur. Nú við erum tveir í kvöld, ég og Ásmundur Einar og við ætlum að svona ræða hitt og þetta. En það sem ég langa til þess að byrja og að spyrja þig að nú ert þú formaður heimsýnar, svona samtök eða þverpólitísk samtök andstæðinga Evrópusambandsins. Og þeir voru með heilmikið blað sem þeir gáðu þetta gær og ég fletti nú í gegnum það, þetta var fylgirit með Morgunblaðinu og þetta var ansi vel uppsett og vel gert og það byrtist merkileg skoðanakönnun þar. Hvert er tilefnið að þetta komið akkurat núna og kannski segir okkur aðeins frá þessari skoðanakönnun? Já, það ég. Sem að virðist hafa farið frekar leint með að íslenskra fjölmiðla. Já. En það að vísu já, Bloomberg og Reuters og þeir tóku það upp en ekki íslensku fjölmiðlanir. Já, það rétt við gáum hann út blað sem að, það sem sagt, eins og rétt svo segir að heimsinn eru svona þverpólitísk samtök sem að berjast gegn Evrópusambandsaðild og þarna að finna fólk úr öllum flokkum alls staðar landinu. Og við gáum út þetta blað, við sóttum um styrk til Alþingis til þess að gefa út svona blað eins og þetta og fengum þann styrk á sínum tíma. Já, ég hef nefnilega heyrt í fleikt sko að það svona margir Evrópu sinnar hafa verið haldaði fram að stórútgerðin hafi borgað blaði, þannig að það ekki til í því. Alls ekki, þetta styrkur sem að Alþingi auglisti og heimsýn sótti í þann pott og fékk styrk til þess að gefa manna meðal hans út þetta blað og líka til þess að gera stutt á sjónvarsþætti. Og þetta er komið úr því og já, þessar umræður sem að Evrópusamband sinnar hafa verið með í þessa veruna, það er náttúrulega segir meir þá heldur en kannski það sem þeir að segja. En að því komst að þessar skoðanakönnun sem mjög merkileg og við gerum þessa skoðanakönnun á sama tíma fyrir ári síðan og könnuðum þá hug þjóðarinnar til þess hvort hún vildi vera í aðildarviðræðum við Evrópusambandið ekki. Niðurstaða þessa skoðanakönnunar er mjög skýr og það er af þeim sem tók afstöðu eru rúmlega 50% sem vilja ekki eða sem vilja draga tilbaka umsókninu um aðild að Evrópusambandinu en einungis 30% sem að vilja halda Evrópusambandinu umsókninu áfram. Og þetta var líka í skoðanakönnu fyrir ári síðan þannig að í raunin er engin þjóðar vilji til þess að halda áfram þessum viðræðum Evrópusambandi. Meiri hluti þjóðarinnar vill draga Evrópusambandi sem frá tilbaka. Og að þú varst að tala fjölmiðlana þá var það svolítið merkilegt að það er einungis einn íslenskur fjölmiðl sem hefur gert þessa skoðanakönnun tekið þessa skoðanakönnun upp og sagt frá henni og það er Morgunblaðið og mbl.is. Engin annar fjölmiðl, ekki fjölmiðlasamsteypa 365, ekki ríkissjónvarpið eða ríkisútarpið, ekki Dagblaðið, Smugan, Eyjan, Pressan hafa gert þessari skoðanakönnun skil við nokkrum hætti. En hins vegar hafa erlendir fjölmiðla séð ástæði til þess að fjalla þetta og EU Observer sem er fréttamiðl sem er að fjalla Evrópusambandsmál, Bloomberg sem er nú stórt og alþjóðleg fréttaveita, þeir eru búin að fjalla þetta og þetta er svolítið umhugsunarefni á hvað leið fjölmiðlarnir eru hér á Íslandu og þá sérstaklega ríkisútvarpið sem að á að vera hlutlaus fjölmiðl, en það er hann í augu okkar Íslendinga. Já, já. Nú, þið ætlið að fara hrindast að funda herferði í tengslum við þetta og ég sá auglýst að fundi og það var mikill hópur af þingmönnum þverpólitís sem að ætla sér að ferðast saman. Hvernig verður þetta, ekki er allir þessi hópur sem að fer saman eða skiptið ykkur á milli staða eða hvernig ætlið að gera þetta? Já, við erum að, sko, staðan er svo að í ljósi meðal annars þessara skoðanakönnu sem sýnir að þjóðin hefur ekki áhuga því að gangi Evrópusambandið og þjóðin vill draga ESB svona tilbaka. Líka í ljósi það sem er að gerast í samninga viðræðunum og inn í utanríkismálanefnd þar sem að ríkisstjórnin er að reyna að gefa eftir ákveðin samningsmarkmið en meiri hluti utanríkismálanefndar er að reyna að standa í fæturnar gegn ríkisstjórninni. Og staðan í þessum viðræðum, hvernig þetta er að þróast, við sáum tilefni til þess að blása til fundarherferðar um landið sem að hefst núna á fimmtudagskvöldið og er ráðgert að fara og halda fundi vítt og breytt um landið til þess að ræða stöðu ESB umsóknarinnar.
svona í pólitísku samhengi og næstu skref í því og það var öllum það öllum þetta svona það talin upp ákveðin fjöldi frummælanda en síðan þeim raðað niður á fundin og ég hef nú þegar heyrt að það mun bætast á þennan lista frummælendur þetta voru þeir sem voru búnir að gefa grænt ljós þegar að þessi auglýsing voru í prentun en núna nýjustu auglýsingar þá var bæst við viðmælendur þetta eru þingmenn og fyrrverandi ráðherrar úr öllum flokkum þar sem að meiningin að skiptast á skoðunum og fara yfir stöðu ESB-umsóknarnar og reyna að velta því upp af hverju við erum í þessum viðræðum á sama tíma og meiri hluti þjóðarinnar er á móti ESB meiri hluti þjóðarinnar vill draga ESB-umsóknarnar tilbaka og einungis eitt stjórnmálaafl á Alþingi Íslendinga samfylkingin sem nýtur 20% fylgis í dag er með þá stefnuskrá sinn að koma þjóðin í Evrópusambandi. Þannig að stendur mér kannski til búið að koma með ferðinni yfir. Þú ert velkomin. Takk að þér. Þú ert nú reyndar nýkomin úr fundarherferð. Já, ég er búin að vera í heilmikill í ferð, sko. Ég veit ekki alveg hvernig fjölskyldan tæki þegar ég færi strax aftur að stað á fimmtudaginn. Hvað þú helst, hvað, 15 fundi eða? Já, ég held 11 fundi sem satt á Austurlandi, byrjaði á Djúpbogi á mánudeginum og endaði að opna fyrir á föstudeginum og held fundi á öllum þéttbýlisstöðum og staðið sem að pólitíkusar eru jafnvel sjaldséðir eins og Borgarfirði eystri og síðan núna seinustu vikuna í nóvember þá ætla ég að fara Norðurland og ég ætla að byrja á Þórshöfn 2017 og síðan ætla ég að síðan enda ég í Grímsey á föstudeginum eftir þannig að ég mun taka alla þéttbýlisstaði á Norðurlandi og þannig að þetta er heilmikið liðurrið. Á þessum fundum þínum, þetta er náttúrulega liður í svona þinni prókjusparáttu? Já, það er kannski ekki alveg nákvæmt hjá þér, vegna þess að það sem ég er að gera, ég hef núna síðustu 3 ár er ég búin að vera þingmaður þessa kjördæmis og mér fannst rétt að svona taka saman raunverulega hugsanir mínar kjördæmið og þessi fundir fjalla bara málefni kjördæmisins og til dæmis eins og Austurlandi að þá talaði ég svona mína framtíðarsýn hvernig væri hægt að svona nýta kosti Austurlands betur og það með því að bæta samgöngur. Á Norðurlandi mun ég taka aðeins annan vinkil af því að það eru aðrar áherslur að það er samgöngur vissulega og atvinnumál vega kannski þyngra þar að við höfum þyngið sýslurnar þar sem að er gríðarlega mikið á ónýttum orkuauðlindum og það er núlega til skammar að það sé ekki búið að byggja það svæði upp til hagsbótar fyrir Norðurland allt það er að segja Eyjafjarðarsvæðið og þyngja sýslurnar og ég ætla svolítið að svona ganga út frá því á Norðurlands ferðminni. En á þessum fundum fyrir austan núna svona í hinum dreifbýlu byggðum, hvað fannst þið vera svona helst sem var að brenna á fólki? Sko þetta var einlega þannig að ég lagði þetta svolítið mikið upp þannig að þetta snerist allt samgöngumál. Og ég myndi segja svona til langstíma litið ef við svona lítum framhjá vandamálum dagsins í dag sem að geta verið að vanti peningi sjúkrahús eða löggæslan sé ekki nógu góð eða sóknarnefndirna fá ekki nógu mikinn pening eða slíkir hluti sko, sem að eru vissulega hvíla á fólkinu þá reyndi ég að svona höfða til þess að við ættum að horfa til lengri framtíðar og fólk var tilbúið til þess að gera það með mér og það var mjög gaman að við vorum svona spá í hvernig Austurland myndi þróast hvernig þetta íta undir jákvæða þróun, festa búsetuna betur og annars líkt þannig að en það eru samgöngu sem hvíla fyrst og fremst á þessu fólki. En hvert er svo með umræður húsituna kostnað, umræður einhverja svona byggðastefnu eða nýta skattkerfi það eru austfinningar eitthvað að ræða það líkt og maður heyrir á vestfjörðum og... Alveg hárrétt að það til dæmis flutningskostnaður er gríðarlega þungt á fólki. Ég meina ef að Reykjavík fer út í búð og hérna kaupir sér sófasetta þá annarkvort færa það bara sent heim eða kaupi sendibíla á einhver 7-8 ás krónur en ef að einhver á segjum bara reyða fyrir því kaupi þessu sófasetta þá þarf að borga kannski 60.000 krónur fyrir flutning af þessu þannig að aðstöðumunum þar er gríðarlega mikill og síðan höfum við þessi köldu svæði
þar sem að húsitunarkostnaður er mikill og mun hærri en hérna á höfuðborgarsvæðinu og þessir hluti gera það verkum að, að það verður dýrar að búa út á landi heldur en hérna í Reykjavík hvað þessa hluti varðar að vísu eru aðrir kostir eins og ódýrar og húsnæði kannski annars slíkt En eins og með flutningskostnaði nú var innanríkisráðherra að kynna það að, að hann væri búinn að vera að vinna verkefni sem að ég persónulega hef verið mjög hrifin af og hef þrýst mjög á í þinginu að hefja strandsiglingar. Já, já. Er það eitthvað hvað, sko, hver er þín skoðun á því? Er eitthvað, eða hefur sjálfstæðisflokkurinn einhverja eða skoðun eða svona stefnu í þeim málum eða fannst finnst þér það vera eitthvað sem að koma upp í umræðuna fyrir austan af því að nú var þetta í fréttum og svipuðum tíma? Já, sko við ræddum þetta einmitt og, og það sem að er flutt út á land að það er eða flutningar út á landi er fyrst og fremst fiskur fram og tilbaka um landið og hann mun ekki fara um borð í strandsiglingaskip síðan er það dagvara það er að segja bara það sem að kaupur út í búð og, og hérna, þar svona til heimilsrekstur rekstursins frá degi til dags það mun ekki fara í skipin áburðurinn hann þegar fluttur með skipum saltið það þegar flutt með skipum þannig að það svona vansið en byggingavörur og iðnaðarvörur og... það nefnilega það svoleiðis hlutir það gæti væntanlega farið í skip en og sófasetti sem ég talaði um að en ég veit bara ekki sko ég bara ekki viss að séu nægi flutninga það þarf 70.000 tonn til þess að standa undir þess að ég ekki viss að að það séu sko 70.000 tonna sófasenta sem eru flutt á ári. Nei, en ekki trúlegt að við þekkjum svo til dæmis laxeldið á Vestfjörðum sem að þeir eru að flytja einhver 15.000 tonna fóðrið þeir eru að komna á fullan dag. Já, já. Það er allt flutt frá Reyjafjörðinum svo... á Patreksfjörð landleiðin í dag. Já, mjög líklegt að svoleiðis hlutur einmitt farið skip. Er ekki trúlegt að þetta muni leiða til þess að eitthvað af þessum vöruflutningu fyrir að flytjast sjóleiðina og menn takja þá kannski minna magni eins og saltið til dæmis og kannski einhverja fleiri vöru, iðnaðarvöru og annað. Mér hefur allan að fundist þetta svona tilraunarinnar virði. Já, já, það er alveg rétt en sko við verðum að passa okkur á því að hérna, mér finnst ég lagi að gera tilraun. En við verðum að passa okkur samt á því að búa ekki til einhverja hít. Þannig að, þannig að við lendum í eitthvað óhagkvæmni og annað slíkt en þetta er alveg tilraunar virði. Ég algjörlega sammála því og við sjáum bara til hvernig þetta þróast. En nú verðum við að hleypa auðlýsingum að. Gjörum það. Holta gæðaframleiðsla myndar grunnað ótrúlega fjölbreyttum sælgerarréttum sem kýtla bragðlauka forhertustu matvendunga. Hefurðu prófað kjúklingaborgara, barbekjúkjúkling, karrikjúkling, hvað með appelsínugljáðan, hátíðarkjúkling, kjúklingaskinku, brattvúst kjúklingapilsur með fransku sinnebi og tyttubeirasultu. Holta ekki bara holt og ferskt, heldur gómsætt og freistandi. Holta.is BG ræstir á hverjum degi fjöldan allana fyrirtækjum, stórum sem smáum. Láttu fagmenn sjá þrifin í þínu fyrirtæki. Það hagkvæmar en við grunar. BG, við tryggjum þér hreinni framtíð. Dolmio 100% náttúruleg pastasósa, 10 safaríkir tómatar í hverju krukku og engin aukaefni. Hvenær er þinn Dolmio dagur? Veldu gæðat ekki vetur. Nokian heilsástekk og Nokian nagladekk sigruði í þýskri og sænskri könnun. Max 1, bílavaktin. Hver ávinningur af félagsaðild í brú, félagi stjórnenda? Kíktu á heimasíðu okkar á bfs.is. Brú, félagi stjórnenda. Þjóðlegt í bónus, íslensk kjötsúpa. Þú færð lambakjötið og íslenska grænmetið í kjötsúpuna í bónus á góðu verði. Bónus ekkert bruður. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Já, við erum hér, ég og Ásmundur Einar, að
ræða heimsins gagn og nauðsynjar. Við erum búin að vera að ræða hérna ja bæði blað sem að heimsinn sem að félagi minn veitir forstöðu gaf út í gær og dreifði með Morgunblaðinu. Og við erum búin að vera að ræða hérna aðeins landsbyggðamál og í tengslum við fundi sem að ég var með á Austurlandi í síðustu viku. En ef við snúum okkur svona meira kannski að landsmálunum að nú var merkileg tímamót í gær að þessi sérfræðinga nefnd um stjórnarskrána að hún skilaði af sér ja skilabréfi eins og þeir kölluðu það þar sem að var farið yfir þessi drög að stjórnarskrá og í framhaldinu kom formaður nefndarinnar formaður stjórnskipunar nefndar Valgerður Bjarnadóttir fram í fjölmiðlum og sagði það það hefði verið sára litlar athugasemdir og máli var einlega tilbúið til þess að fara inn í þingi bara eftir helgi. Nú, ég tók mér til og las skilabréfið í gær sem einhverja 9-10 blaðsjör og ég verð nú að segja það að það svona vægt til orða að teki að það voru stórkostlegar athugasemdir og stórkostlegar ábendingar en samt skilduðu sér á bak við það að þeir höfðu kannski verið umbúðslausir að fjalla efnislegum hluti en það voru ýmsir hluti samt sem á það sem þeir bentu á. Nú í hádegisfréttum í dag að þá var viðtal við einn stjórnlagaráðsmann Gísla Tryggvason neytendafrömuð og þar sem hann segir að hann ætla að kalla formann nefndarinnar á fund til sín eða byggði fund og spyrja hvernig hafi staðið á því að hafi verið farið út yfir þá umboð sem að nefndin fekk þannig að menn eru nú eitthvað að reyna svona krafsa yfir kannski slælega vinnubrögð og vanhugsaða hlut í þessum drögum á stjórnarskrá. Hvernig finnst þér þetta mál vera stefna? Er þetta ekki stefna í eitthvað öngstræti? Sko, ég nú einn af þeim sem hef verið fylgjandi því að skoða ákveðna þætti stjórnarskráunar og endurskoða og hef verið svona opin fyrir því að auka þarna beint líðræði í stjórnarskráni, skoða þá kafla vel og tryggja þjóðinni möguleika á að geta kalla eftir þjóðaratkvæðagreyslum ákveðin mál og annað því einlíkt. En ég hef hins vegar líka verið í þeim hópi sem hef talað fyrir því að stjórnarskráin sem er grundvallar plagg þjóðarinnar, þetta er ekki stjórnarskrá sjálfstæðismanna, þetta er ekki stjórnarskrá framsóknarmanna, þetta er ekki stjórnarskrá samfylkingarinnar, þetta er stjórnarskrá allra landsmanna. Nei. Og hana verðum við að vinna, breytingar á stjórnarskráni verðum við að vinna í víðtækri sátt. Því miður hefur ákveð ríkisstjórn á sínum tíma að taka málið úr sáttarfarvegi þegar að Hæstiréttur ógilti kosningarnar og gera þetta pólitísku máli. Og þetta hefur litast af því alveg síðan. Að því voru að tala með þess að skýrslu sérfræðinganefndarinnar gær, ég hef búin að glugga aðeins í þetta og þarna verulegar athugasemdir eins og þú kemur inn á. En kannski ótrúlegast í því að athugasemdirnar hafi verið svona miklar, sérstaklega svo þú segir, í ljósi þess að mandatið eða sko umboð sérfræðingahópsins var mjög þröngt skilgreint. Gríðarlega þröngt skilgreint. Og ég hef mjög miklar áhyggjur af því að það sé margt í þessum stjórndrögum sem að standast ekki skoðun og þurfa að skoða frekar og við megum ekki þetta grundvallar plagg þjóðarinnar megum við ekki leik okkur með þessum hætti. Nei, í einhverjum pólitískum hráskinnarleik. Í einhverjum pólitískum leik með einhverjum hætti og þá er ég ekki að segja það. Það er kannski, ég veit ekki hver þín skoðan eru því Tryggvi en ég er ekki að segja það vegna þess að ég vil ekki sjá breytingar á stjórnarskránni. Þær verður bara að gerast með öðrum hætti og ég hef verið því að við um að taka ákveðna þætti fyrir eins og beint líðræð, taka þá þætti mjög gaumgæfilega en ekki umbylta allri stjórnarskránni eins og er gert þarna og það sem er ótrúlegast þetta líka er að þarna kemur svo berlegi ljós. Að þjóðaratkvæðagreiðslan sem að haldin var hér fyrir mjög skömmu síðan 20. síðasta mánar
að hversu mikill leikaraskapur svo þjóðaratkvæðagreiðsla var þegar síðan þessi sérfræðingaskýrsla kemur núna eftir og nú eru menn að koma eins og stjórnmálfræðingar og fleiri sem ekki þorðu að tjá sig fyrir þjóðaratkvæðagreiðsluna og eru að segja það núna að þessi þjóðaratkvæðagreiðsla hafi verið algjört rugl á sínum tíma. Já, eru sko harlega fordæmdir, háskólamenn eru harlega fordæmdir fyrir það að tjá sig þetta á þeim nótum sem þeir gera af já, þeim sem að eru hvað ákafast í að þessi drög fari óbreytt í gegn. Og þeir hefðu raunin átt að tjá sig það áður en að þjóðaratkvæðagreiðslan fór fram. Sammála því. Þarna eru fræðimenn sem að hafa verið, já, kannski eins og maður segir, að vera starfa tölvert fyrir ríkisstjórnina, sem hafa greinilega ekki þorað að tjá sig þessi mál í aðdraganda þjóðaratkvæðagreiðslan. Og jafnvel þekktir vinstrimenn. Jafnvel þekktir vinstrimenn og hvernig sem það er. En því miður er þetta mál komið á þennan stað og maður verður eiginlega bara sorgmætur yfir því í ljósi þess hversu mikilvægt er að bera virðingu fyrir stjórnarskrá landsins. Já, það er hún sem allt annað byggir á í samfélagi. Já, þetta eru grunnlögin okkar. Þetta eru grunnlögin. Ég get verið sammálaður margt í þessu að ég tel að það séu hluti sem þarf að endur skoði í stjórnarskráni núverandi og ég til dæmis á því að við eigum að setja inn eitthvað skonar auðlinda ákvæði. Já. Það, því hefur nú verið haldið ranglega fram að við sjálfstæðismenn vildum ekki gera það en það er bara alls ekki svo leysa ég vil að það sé skynsalegt auðlinda ákvæði þannig nú jafnframt að þetta með beina lýðræð og svona þjóðaratkvæðagreiðslur og annars lit ég geti vissulega tekið undir það ég vil skoða líka já, svona þetta hlutverk forsetans betur heldur en að gert er en ég held að mannréttindakaflinn sé í góðu lagi en það er ekki langt síðan að var honum var bætt við stjórnarskrána og hann skrifaður og síðan vil ég kannski huga hlutum eða ræða hluti eins og að það með ekki reka hefðu opbyrra með halla eða fara út í svoleiðis hluti eins og er í mörgur ríkjum verið að setja núna en nógu það það er búið að stefna þessu inn í leiðenda farveg og stefna þessu inn í flokkspólitískan farveg sem að ég held að hafi verið gríðarlega mikil mistök og algjör óþarfi að gera en við eigum örlítið eftir að tímanum og ég veit að við erum nú svona búin að vera með þetta með hefðbundu sniði hérna í þó nokkuð langa tíma en nýju mönnum fylgja nýju siður og Ásmundur Einar er nýliðin í hópnum og komið á getur sögumynd og það er best að þú segir frá henni. Já, ég ræddi það nú við ykkur núna fyrir skömmu að hvort það geti ekki verið sniðut að brjóta þáttin svolítið upp hjá okkur og að því að við komum úr landsbyðarkjördæmum og Ísland er stór matarkista hvort sem er til sjávar eða sveita hvort það geti ekki verið sniðu hugmynd að fá hérna til liðs við okkur einhverja sælkera kokka og við svona í lok hvers þáttar eða hluta þætti af og til myndum við svona kynnast svona sérstökum íslenskum matvælum og kannski einhverjum nýjungum sem að eru að geta orðið miklu vaxtarsprotar á næstu árum áratum og við höfum svona látið þetta, skoða þetta aðeins betur og erum búin að fá til liðs okkur og ég talaði við kokkana veisluþjónustu að koma til liðs okkur í þetta og Guðjónana 2, eða það er einn Guðjón þar og tekur líklega annan með sér, Gaui kokkur eins og hann er kallaður og hann ætlar að vera með okkur hérna af og til í þáttum og taka matvæli sem við kynnumst, við hefum nefnt til dæmis kræklingin, það hefur nefndur beitukóngur, það eru fleiri matvæli íslensk sem að eru að sækja veru lýsi veðri og ég held að vera mjög fróðlegt fyrir okkur að setja okkur svolítið inn í þessi mál. Ég sá til dæmis að hérna núna í blöðunum í morgun að það farið að flytja út kindalungu við getum prófað það við getum prófað að elda hér kindalungu, það getur verið mjög spennandi ég er endar einu sinni smakkað já, ég sat á fundi með nýjum rektor hólaskóla fyrir skömmu síðan til þess að ræða stöðu hólaskóla og þar spurði hún mig að því hvort að ég hefði borðað kindalungu já. Og hún sagðist borða hverju ári súrsu kindalungu já. Ég hef aldrei smakkað það þannig að það getur verið mjög spennandi að faðir minn heitin hann var oft í svona tilraunamennsku og hafði gaman að því elda byrjaði seint að elda hann hafði gaman að því og við bjuggum við hliðin á sláturhúsi á Norðfirði og svo
eitt haustið ákveðin að það að prófa jæna, hvort að geti ekki verið sniðut að jæna, borða kindalungu og jæna, hann mundi það eitthvað eftir því frá því í gamla daga að kindalungu voru borðuð þannig að hann kemur við í sláturhúsin og tekur kindalungu og síður þau í hátæginu og svo komu drengirnir heim og það var alveg ógeðslega lykt í húsinu og hann tekur upp lungun og setur það á fat og hérna skellir því á borðið og horfir á það smá stund og maður sem ég sá aldrei nokkuð tíman nema taka vel til mata sem sagði jæja drengi mínir, þetta nú sennilega ekki matur og hendi En við prófum þetta í næsta þætt að vera með svona örlítið matarhótt með Næsta þætti Þetta verður svona óvænt í hvert skipti en við reynum að vera með eitthvað spennandi og kynnum þá íslenska matur sem að við höldum að fólk hafi gaman að prófa en þátturinn búin hjá okkur í kvöld og hérna við þökkum bara kærlega fyrir okkur og við sjáumst að við ykkur liðin eins og alltaf á þriðjudögum Takk fyrir Takk